망하이버시디 망니다나 이막시디 마마 아드막부 하우직다 타이방나 톡보금 나마키 타모이시 다양 따소이바마 야우나 닝돌라시 빙빙 중리네 마마 아왕바다 바이드나 짝리바 아왕바다 바이드나 짝리바 마기 양라바 로타드다 분드나 보리바 나막부 벤마튼 나코이다 나카이드라바 마란 까야 랑실라바 덕자돈나세 마틱 톡파 락나게 하이드나 보르바니 아두바 나코이나 깐나 피라무마 하이라바니나 라우자 호로시 하이라가 타독두나 왕바다기 인타락바 나막부 빔나마기 가다기 뿡모이니 양렌다 띡 라운 옥라가 레이마이다 담타다 키바도 마마 모두다 수납다 나마기 짜오라바 코짜오드는 양렌다 난갈다 쩝쩝 타 키바도 하우직도 망 오이나 망로레다 나 마마 까리기노네 이막나 나북능 아주 한타박이 맞다우 떠오리바두보 sarvabhuma pati haiba ming thola sitana prithvi gi matek magul lairaba ning thau kaya kaya na kinariba lanthum sana lupa masang naidana imo kinakhongda haithaduna katlariba adugumlaba ima kumba misak amagi mafamdagi adu miki thi oiba ayamba magi matau nangi mamana khak yengde drujjadhon mama ngasi phawda mamana namakpu nungsibibadagi namaki lura tanpham kayada mamal yamlaba kana raba mantrana tawiduna namaki yai phanabata sinmirakli madugi mahi oina ngasi su aigi yaknaba hoireba pandav masin manaw mangana maran mathungaloina namareibak mangjaduna mamaga kainaduna uhai na taratamduno ko wako setuna bonji urak waratma punsi leli makoigi loina bi Draupadi na makoigi matunginduna konungin nungayo ponnamak chadoktuna napi mathakta hiptuna leli adunidana imaksidi nangi yeknabana kamthengna awaba taraga nangidi mamagidi nungaiba natrane drujjadon asengmani mama adum mamakti oiraga namaki wakalasi kapthau haibadi yadri mama karinina pukninga sesu kak santi phangmangamdri mama imak ibango yengbiu kallaba mahi vidya hairaba Ganganandon Bhisma, Jagat Guru Dronacharya, Ashwatthama, Angaras Karna, Kripacharya Chingbashi, Achamba Mishak Amatanate, Amamam Gitobang Amashaktina, Nila in a kinaribari. Makoi Punamak, Imaki Mishanga Pambom Tingduna Leplingai. Imagna, Kariamuk warning I lady again at Rujadha. Mama, I get a muck lady by Makoibu, Matona, Mapangal, Marosing lady, Watley High, but not today, Mama. Adudi, Karigino Imagna, Puning a shuklang viriba. Young Biodo, Mama. Hibio. Angang waiting a Matunda, Mapangal hen, but him, sing to Sanamina, but Tina to be hidena, Magit and but who hopped into the pizza, Jamuna Turelgi tail the Padakri. Pata Yoduna, Nagaras Basuki Mapundagi, Amrita Oina Taktuna, Somu listening Mapangal Kalaga, Hekmalapa. Mama Masama Koi Tumna Hati Haidana, Sagi Sang Jaru Grihasadana, Madu Manundal Hillaga Mai Tatuk Lubasu, Hinchabakaya Hatlum Laga Draupadi Panguna Pancha Lebak, Makogi Michang, Hektamoiki, Achum Manedra. So Sanaduna Marebak, Maran Lobiraga Bond Tanale, Indragun Nine Hekmareva, I koi Maknamdra Brahmon listening Ani, Brahma was on Dan, Nuntigi Makoin, Katpa, Indra Yaknaba Nipat, Kabataba, Kalkayagambo, Arjun Joy Tobangam. Aduga muksu bonda wana len madu noknage karem nage len ruge chakbasu gandharva singi makuta thawai tharaga dabadagi makoina kandiraga ikoi pomna makbu pisu pitak toraga hekta mathabirakba toru bada namakna mai thibata thangba masidani mama namak ningamuk Sabahai Vishish, Yadrabanini, Mama. Jadhon, Mama. Pando Mangana Masagi, Washak.
थुगाइरोय हाइबसिबु काउरबरा मामा बोनबासकी मतम सही तराग निथोय लोइख्रबसु मिरक्त सही अमा अज्ञातवास ओइना लैबा मतमदा नंगी मिसंगदा लैरिबा निंथौ पुंगमक असगी मतेंगना मखोइबु नमदना सक खंगदोकनी मामा अदु ओइरबदै बोनबासकी मतम अमुक्क सांगदोक्तुना मपुन्सि चुप्पा बोनदा असुम लैजखगदबनिने महाक निंथौ मामा अचुम्बनी मामा खेत्री मचा अमा ओइरगा येक्नबबु खुदुम चन्बा ngamdana hingba haibasi leikha tarabagi masak hingubagi kanadre adu mama makhoibu pandoppu namaki khudum manungdagi amuk nan thokta ngamdana ba aina lakna ningba maunga lakna raga tumna losinba yagadaba suida roidabu upaya matandi jackson kanasi mama dujjadhan natau karna lay haibasibu imakpu ningsingdrabarane mama nangidamakta mana kallaba wasak saktuna lay haibasibu imakpu kaurabro adugi sumatakta saknairaba rathi marathi kaya kayana imaki misangna lengdana khongpham amatta ninghannadana leple achumbani mama pandop singhi misangdi kanasu lairaroi mai pakpana imakini nanambana kauropini pandop kinattene drujjadhan mama mama pisak pikli gaidagi pandopti mabuti leiba ngaktani sahi amagi matam haibadu mirakta masak khanghandana lotpa soidana ngamkhigani pandopna drujjadhan ayatabasti matam loiraga amuk thoraktuna makhoina amuk thoraktuna ekhoi chillinau chamati makhoigi makut tumlaragani mama kari haiba imak ningthau pandop ki makutta chamatumma drujjadhan mama wafam mado mamagi nakongda tahangano drujjadhan adu mama amamam nama pangal da mahida indramakmana raba pandopmi indramatom tanadanop daityabu joy tauraga lairei pakining thau devras oina pali kanduna yengbiu mama adugumba indramanga budi taibang mi oiga kanana joy tauruga dagene mama ngamlaroi mama ngamlaroi sarvabhumapati oiraba misak amagi thamoina adu yauna pitthakraba ko thamoi pitthabagi wa nattene mama karigini nadudi mama pangal vidyagi lambada makhoy mayok narubada mai pakani haibasi namak dujjadhandi thajatre ma hare adudi imagna thajaba upai karidi lairi hayudana mama mantrana gi shakti tana makhoibu matom tasijannaba simmatana aikoi ki mangaloi kan ningi mama adudi kari tausi haiba ima ki pungda leiba wafamdu mamada mukta khanghaludana mama manglam satte saugallaba dodba samuni bu seba hotnaba ngamlaroi daba matamna thajinduna makhoibu sap tohlaga tumhange hotnarubusu burdum piramlaga machathanki makhoina asumna brahmon muni kaya bu mabuk pen naba pija pithak ngamliba amaji makhoi masa bu kari matta wadana hingma ngamliba si mama makhoi loinabi Draupadi nani ne mama imak ningthau mama Draupadi mane mama summe ne drujjadhan Draupadi di surjagi kripadagi namit khudingi manabu hekchadri makhai awat balaitana masing thingam drabati thi kayabu hauraba mathelu koi kaya wattana pijaba ngambini aduna mama jagat ki mari lakshmi ki magun chen bi Draupadi bu marai bak phadana panchapandop na phangjabadagi awawa tarak khudinga krishna na makhoi kallibani summe hauchik panchapandop ki thawai de Draupadi na oiri mama chummani imak ningthau pandok ki thawai Draupadi na oiri mama miyoi bamadi jiva singna siba haibasi thawai leitraba matamdani do makhoi thawai oiribi panchalini Draupadi bu hururaga Pandop singbu khanghandana lotsinduna thamlabadi mama thawai oijabi sakhengi panchalini uraktraba phanglakraba matammaduna pancha pandop machin manau mangamak atma ghat tauduna sijakhigani do mama drujjadhan mamasu mantranagi hiram masidadi
fana uba ngamle haiduna khanjarubani chauthokjaribani Mama. adubu imhakna henna sangna ubasu leiramlidana dhanna drujadawan Mama. mado faraba upayamani Atuna mama. Amuk tintaba tawdana Draupadibu hurudaga chekna lochindana thambadu namakna pani mama. matam pumnamakta makhoi mangaga thadoknaba leitana loinaribi panchalinibu huduna purakpa haibasi araiba thabak amadi natte drujadawan Chummani mama. aduga wafamase nabudau bishma nabawang maharaj amadi nangi gurujon singina kong yawanba yabadi natte ko drujadawan Koina upaya si pangthoknabagidamag sangsingadaba lambida yekai thingaiba leitana mai paknabagidamak kari tawgadage haibadu mama kupna mukta tanarasi kupna mukta tanarasi mama. phare mak ningthau Mama. natau karna chobor drutsasan koi khara chaksin tanadaba yadrabani mamana makhoi bu amuk ta pau phauna rukhige imhak ibungo ngayak ta ingna pothabiram Mama. Adudi. Mama. Handaki matang si mai paktaba yadabani mahi andaba yadabani ko. imhak sidi kari matawaganu imhak na soidana joy oigadawribani ko Mama. imhak ningthau Isel libongo jay jathadabu laihodabanara. Ito karna koi loina tungnaraga mana yoraktabasi. laklagani hainaringaida yaurak-lene sindhurajdi Kadai. Oh. Sindhuraj, lengsan birao. Asomda lengsan biyo. Sarvabhumapati Vaibo, Nashena Bhakti Katsari. Lao, isel libongo jay jatha, lao. Takpiyo Vaibo, Nashen Bukobiba Karamba Sanayatan. Isen na suhena kanglabani. Nabai egi gaurop ichilinaw singna pandop mga gimapamda hauja tingkang kayada mai tiduna talay. Ahoy Vaibo. Maram masina. Isen galoina na kop na tanaraga pangthok taba yadraba thaurang amaginabag isen bu adap kaupani. Karamba Taudang Wairabano, Nashen the Takpiyo. Sindhuraj, nabai bungona, pandok mga kudum sanduna, lakna bagidamak, yam na maruoy kraba, upaya magidamak ni, soy padraba. Yatangana Vaibo. Se. Nabai hair ke jay jat. Haujik kai mabonda pandop matin manaw mga Draupadi galoina na mapunsi lelidana. Ahoy Vaibo. Isel libongona yam na section na mikup na hum sing na chatlaga mapam maduda lot na lairaga machin manaw mga na sathok ngay at ching matanjada makoy gi loy na bi Draupadi buhud na lo na purakadabani Draupadi Buhuba. aduga pandop na thiba khangloy da mapam mamada jit na lot na thamgadabani Lotuna Tamba. Adoravati, Jayadratha. Draupadi laitraba, mathwa yaudraba hakchang pangkhak oiraba, pandok mangabu, nabai bungo drujadawanna, ilai na joy tawang amledana. Isen ni mga prana sale Vaibo. handak nabayege ning mapam musitungan mga mgadabadi isenda nito aduna Draupadi buhuro daga nabayan nindi ba taurang na si wamukta tunghallo ni prana sale Ibai. Sindhuraj, karigino naru luktaduna kari khallibana. Nabai bungona, bir purush oiraba, mashelama laibagidamakta chauthokjari. Thabak asi nangna pangthoklabatada soiraroi haina thajari. Ibai Bungo Maharaj. Pandopti. hai Joma pungamjaba Shakti Lairaba Mangani. Pandopti Pangal Vidya Saruk Tara Thokpagi Ama Pau Pangrava Aina. Draupadi Buhurabadi. Nashen Bhemgi Kutaleb Namak Pran Tazaru Haina. Yathang Pibi Boy Thokloidrane Ibai. hari ngarang ni batu kalina jay jatte kari ka tum santari Kaima Bona Shimaktada. Gandharva Singi Makutta Thawai Tagadabadagi. Ibai Bungo Pandop Kandirakhiba.
Gaurop tengol bu papun duna thawai lo bang amagandhra singbu pandop ng ammi haiba ki seng labu kudam ni haiba ibai na su kangbini masida bu na sena Sindhuras Gandharva makpungam mapandop singaduga Ishenbu Mayok nabalan ba tauru hai na thabadi natte dana ibai na ibai Makoy machil manaw mga na bonda sa tokringai natraga snan kriya lang kringai Draupadi na asram gi unagi kangpok ta matom talairingai ahang ba aching ba tanjadu lo na yeng laga chang laga hudu na pura uhai bani hudu na pura pa tabak asi isen natanadi ibai gi upaya ma udra banani ni ibai gi bungo Indragum lava pandop mangana khyata uribi Lakshmi avatar oibi Krishna bu milai kanana bu hurbang amgadage ne ibai bungo Sindhuras nabai bungo na nangonda thamoi seng na haijaribani Kaurok kidamak lairiba akhaw hini mayam asigi manungda khongthang mitik miro mikuk nahum singba karigumada nupi nahabu mayon thaiduna puba ngamgadabadi Sindhuras khaktani achumari nabai bungo gi aningba sitang amuktadi thunallune Sindhuras mamana sutakpiri panchapandok ki thawai oibi Draupadi bu huhoraga ai hinde karigumma ma bu hubang amaudraba nabai ki thawai di pandok ki makutta suidana magmang lagadabani ne ibai ibai ki thawai kange kalloi nangi nakutta leirabani ne Jayadratha ibai bungo ibai ki thawai bu nangna kallaba ai riba thorang sibu nangna mahiyal hallaba leibak lanthum gi warom da tawimal khak hairoi ibai ki isase nangi oirabani ne Jayadratha nangi nalmak ni khanduna amukta pancha nate sarva bhumapati ibai maharaj atopa mitop kana sunatana nashel gi mafamda kari gi damak aduk ton thana takpiri bano ibai buna takpibi athang pangthok sabadi nashen gi hen thadra bathawdang ni hari bathabak to nashen sok soi na pangthok sabadi tongin mungang kari mat pokpira adunidana Sindhuras sarvabhumapati athoiba Drijjarangi aseng ba masen nupa haibasidi dainani Sindhuras mangoloyo Pranasali Jayadratha ibai pele ibai bo satna labana sen rota sajon tauja isai nibo nakuchaba kuchu kolai chungoi thang suri matik chana loina jakho bhagani ibai bungo nasen thong san jarge ibai bungo buna sen bhakti katsari soidana mangoloyo Aikoi pumnamaksu mitna singna leiri halakpa yaba matamdi nahan oirabani Jayadratha halaktribasinadi mabu pandap singi makutta mathwai thakrabra natraga aina thakriba thabak adu mai pakpang amdradana ikai badagi Maraibak Sindhu des Pankrabara. Ai gisen Sindhuras gi mari makong munna thirok tuna karam taukre haibadu khamdaba yade. Om Umapati Dev Anantatma Vishnu Sur Guru Babu Devata Pum Namakishu Devata Oi Virva Dev Mahadev Nalai Tolava Jayadratha Ibungo Nangishoron the Ikok Takta Tamjadana Akan Batapasya Se Taujari Shankar Shambhu Shankar Shambhu Om Namah Shivaya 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 Angam mathopam namak Om amuk talai ko rot kam ko Om Namah Shivaya
Gangadwar ki isil turban asida nupa mana mamit usindo na akan batop tawriba sibu Aigi sen Jayadratha natrani Jayadratha natrani Ngaiko mayam pumnamak mapam masida laybiramu ay amukta sanguna kangdokluge mayam layramu Namah Shivaya Jayadrathanina Jayadratthani Karino mana tawriba sibu Maki Pibam masidi Masansu amatte yawdra Shivaya Kaudani Namah Shivaya Isen nibango Namah Shivaya Isen nibango Namah Shivaya Isen nibango sindura Jayadratha Aina kaubasi taribra Namit pangta o Jayadratha Ibaimo Jayadratha Maharaj Nasena Bhakti Kachari Haugadlo Jayadratha Karino nang natawram liba sibo Karino nang napumsi natawram liba sibo Nang halaktrabada ikoi kayada wanari Aina pangtoklu thakiba tabak aduna karam tawraba Tammu Ibaida sen tammu Jayadratha Ibaimo Nasen Mighty Rakle Kari Tutsaran maigi Mantrana punnamak mighty raba Ay mighty raba Ay gitawrang punnamak Arim matataraba Nasen ki avastha ek bhi unhe Ibaimo Mandop ki Bhimsen ki makunta Hawai tharam lagada bane Adabo Dharmaraj Jadesh Tena Kanvidra Nasen ki thawaya se hingjarak bane Madhubhaktada Bhimsen ikok iru kok thok tuna thavirak libani nei bai Tammu Jayadratha Tammu Bonda mapun sileli ba pandap singli sengi mapumda Kaya muktam tina torak pagi haibadu Mayak seng na nabai na tammu Tammu Lisage tamsage Ibaimo Gandhar Naresh Sakuni Amadi Ibaimo koina takpiba yathang poraduna Namit adugi namidang wairam maktada Nasen kaimamon khongsan jake Handak Aina satliba khongpam masidagi Jayadratha aina halaktuna irei pak Sindhu desh ki praja singbu imit asina amuk uzaba phangkigadra Ay sibo Handak mapoka sidadi Pandop ki yai mama bekodor bhimgi makutta Thawai mangdar punsilo muhai na bidhata na tamlaridra Amarong khongset asi saktre Aigi rani dushalagi pokminna babung al Ibai bunga Duryodhana mapok asimagi ay amuk thajagada laitra Magi pakkada sumasing phawba thabirarai Aduga magi mayokta leptuna panba ngamba Jayadratha aigi pangal sakti su laite Karino ina tawgadaba sibo Mahanga lamay na tatlaba Tungda sadaan bagiten na kapsin laklaba sajigi awaba do nga sidi Jayadratha ingonda toklare Ay mga bon yawadi yawatli Fazer-fazeraba pukning huraba hayrang layra Nungsi-nungsiraba tamoyba sumlaba haynam laynam Kutek nauribi kainiyasingna Zagoy satek tambagum malangi ipom da hai humliba unawanasing Pomnam asigi marakta kaimabon gining tiraba asram gi khangpokda Sakta gunda helabi Draupadina mapuroiba singi siyaba dauduna lele Namisu tasagat labanina Marumoiba masiyasida rod ase thaduna Sagol singase punsilaga sajik bizarage Ahin shimade ay sabata patawroi Bongi mongchong marumda lotna Pandop mga amadi
द्रौपदीगी चित्र येंगदुना लेरगे पंचालिनी तारीबरा पंचालिनी ताजरे अय्या सिदा लैजैये लाओ अय्यी नाक्ता मुक्ता लाओ करी ताक्पीगदबनो ngasi Krishna sebagidamakta langnanaba polam jeram kari kari wat ngallingai matam masida inausingbu thiba yaba thihaluna hai lady nungmagi hekludaba yadrabani hai lay hek pasatpada insangidamak mana masing kharadanga thibiraklabadi ngasigi seva yarani yare madu pomnamak inausing lai sinariki iyamagi bhim arjun नकुल सहदेवा नखोई मरीबु तारीबरा यामुंग महाराज अखोई लोइना लेजै नखोई लोइना अइगी नाक्ता मुक्ता लाओ करी करम सनाया थंग ताकपीगदब ताकपीयो यामबों याइमा नंगना ननाउसिंग असिगे लोइना नंगसी कृष्णगी सेवागिदमक्ता लैत्रिबा हैले एंसांग नापी अदुका लुक हौननब सिंखरा मुक्त थिरुनब तौनी या ननाउसिंगना पुम्नमक सोयदनब सिंजगे यामुंग महाराज ngallingesida thorang loinaba hono koinausa thingkibana hangani ko yaima polam pumnamak nangnana bafana jage yamung adudi yamba prabhas da brahman muni singaloinana snan kriya gidamak satlukige ko phagani yamung hai yaima kari takpigeda batakpiyo yamung lausida nakhoi pumnamak pungning sangna taw ko ngasidi iyamagi pungning ase pothapam khangde पुकनिंग से मरांग लेताबम खंगदेन हे नाउसा काय मबोन गी अवाब खुदोंग थिब मपाउ खंगहन बगुम वाखल द फावी इनाउसा नखोइने बोन मनुंग द चटपदा यामन सेक्शन कृष्ण गी नाम थागोन दुन चटलु कोइनाउस यामन फगनी यामुंग अदुदि ब्राह्मण मुनि सिंह नै बुंगाइ दुन लेरम लगनी याम चटले कोइनाउसा फगनी यामुंग महाराज यामगी बुंगो अर्जुन दादयामा hai lei hai basidi bon asidadi ayam mana u awang bada pali satlido aduna arjun ibani na madu thirurasi nokul sodev ani na singsan basat khrabani na ko adudi dadayama hai lei insang thibana dadayama khoini gi sar oiba tare ni o aduni ni dhananjoy mafam asidagi awang pang sum haigatlaga hai lei ningthina marang kaina phangba mafam yamna lei madom da leng sidadayama pai madom da hekta satlase arjun adudi khusukulai thorang tawru thagani nanau kulai lokthok sorukige hai lei su thirekpa bon koibagi nungai basisu manungai amani bon manungda koiba pamjabagi haunaba pangsat chakhidunane somda krishna seva amuk thengkini ko khara khonglei thuna hanbira ukko nungsa thirunu da panchalini nangi hongnabi yamung maharaj na mabuk khajiktang wa khibaduda aibu thajadabasina yenguda nokul sodeva ani ga khoiga kanana han lakpagi haibado nangi sakto maduta loiramu saki budi wabiruno mitna kuppada loise o adu tani ne panchalini ay arjun henge khulai poraklo satna thawang taruse dadayama nanau lakchare nanta hanbira o thengbira kanako thok pani da ko panchalini nangi sakum thawang atu loiramu chale pang thengbira kanako pangam sondi itom tani khangpok sida leija hori base kari suwaru da panchalini aina haibato maduta kauganu chak mabuk sawa magi haunaba padok masing manau mangamak amatta lem hodana satoknakre ningthirabi draupadi se ningthiraba lairang parengna phajaraba magi ngaksamda siraduna kadam pambigi masabu makutna lamthadna pairaga khangpoki thongjinda momon midok namakhoi yengduna lephauri asing batanja sinan thokhanba chumdre matang sida kana khangdri udringe sida mabu hoduna puhorage
ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯣꯠ ꯑꯁꯦ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯑꯣ ꯁꯤꯟꯙꯨꯔꯥꯖ ꯖꯌꯗ꯭ꯔꯊꯅꯤꯅ ꯁꯤꯟꯙꯨ ꯗꯦꯁꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯤꯁꯟ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ 이봐 이붕어 드라마라스 유데스티르보 쿠름자게 락세바니 이봐 이붕어 싱보 mayambung ahan Yudhishthirna pravastasna lengkri aduga atayna hailay singna singba thiba bonda sathoknakri ngahakta pothabi ko hanarakladani Sindhuras ason somda lingsinbiyo yamna phare kaima bona sidadi mayam pumnamak ana ayek laitana mangol oina pandiridana ko Kuru bangsida pokpa Sati Kunti macha Yudhishthir ai aduga mahakki manawsing ipuroiba pumnamak Sri Krishna gi kripadagi awana laitana nungaina leijari Sindhu Des amadi Saubir Des animakpu dharma kaidana sason tawbiduna laibak praja pumnamakpu maratapna inna nungayai phana thambiridana Sindhura aigi laipak santi laina praja pumnamak mangol oiduna nungayai phana leijari bonda punsi lenjabanina ahaw athum seba oinaba kaisu leijate somda lairiba ising uhai uhai kharase hana amukta lawbi aigi damaktade sana thaknaba uhai wahai sing ado asumak leijakisano ngasi mafam masida ai 사거이기 삼반디 아모이나 라쿠나테 아디디 신두라스 까람바 와펑기 오이나 링비락바노 까리기 오이그니 쟁로우 마이크닝 TV 미타나 품 탐발 레릭 나닉 닉조 리비낭기나 팜다 이코랑부 코이 모하우나 샤 아티티 오이나 타모이 비피아니 게락바 까리 빠삐 아디 물카야바가부 까랑게나 찐다 빨리 aduga bikhyabu na punsida phangani khangra Draupadi adu inna sahelabi nangna khanghaudana mai salakpagi matawgumna saugalakpado paksade ibema law aigi kham leba road asida lemna kakal aigi konumda sassi aigi rani oyo rajbhog sadru nuaina leijara pasel phatrabanin tho ikhoi sina sadna talaknaga kaiga isatittaba singarari mapangan kallaba vidya hairaba dharma kaiga bai puraba mangalari haibase nang khangra mari pak mandi hauraba maral mathum laitaba morol maran takladna nupa thoko mathauna sulaitaba bonda apang basadra mapunsi wana leliba pandop singi maramda Draupadi nangna sauthok saribadu ikai ka hey khangjaune ashingi nupi amattana maral mathum laitaba laira sudatlaba nupa kanagi seba khattauning damani pandop singase sahi kaya dagi marai pa kaidana kang khong chaidana hibam sok na leraklabani makhoi gi mafamda nangna prem bhakti gi seba taudra karigi adukwan awa phamda khang no leifam thokpagi namsattumbi nupi gi mafamda sanalu palan thum punnamakagi su nungaiba punnamakagi su lauraba mapurabagi thamoi sena nungsibiba mikyang amana heli haiba papi nangani khande Saung sadaning TV Drupatagi mamom loy Krishna haibi sahendi Aigi thamoy bu huraga nangna Ngashik kadayda littan Nangru uruba mikot pasida Atay layriba nupi singase Zayadar taig imitta Yong amom ngakta oina urene sahendi Lao Draupadi Aigi road asida kakalo Salas Poga chiladi na mapoka yarat so ithoragoi dawado hanna ngangna leiragano maphamma testing labarsani Awesome sa tawba kana smai pakidri khama mai pakidri hai nanggidamak yengduna haibi banine apangbe pandop sing thadok lamo aigi Sindhu Des kaloinana Saubir Des sasigi laingak mabe ma oina naning tauna palo lao kai khangda murka aduga bukaki wa hisinga do adila khanna panduna leiragano sauraba Sindhu Des ki matik magul leiragano thawdagi asuplai khata harbo aphamase taningde taningde tinna na thoragli badu ita
하이드라! 넌내 판에 튀나 이빠이부 판으로 짜이 탕라면서 판에 팥잡아 빠기 타방내 하이라면서 자야 덜타는 랩잡아 콩펌 각 한다옥로이 낭나 사우라가 꼬이라우나라비 미스나 아니기 삐심나 탁카랭도나 타자부 감자비닝 팀이 마이통나 땅앙 샬락바도 우바다 아이 타모이다 호르띠바 밤농식이 탁가세 탱망함락대 아이 탱망함락대 사시라 오니 드로퍼디 Nung sorry maran bulang halingan na hura ba din na try soy din naman. Kori. Bir poros bemse lakri na try hungin na pakamata tadok na sa hura. 아니 깔라깔라가 빌티비기닝 타우뽕나 막나 셔러버 부모아버티 마하라즈 두조 단기 마이카이드 랩나 크라바 마탐마시다 마코이기다 bakka다 슐레이저라바 본도업싱가두기다 bak낭마지 까야다 아와버 캉리 아이 마코이나 분낭기 거리 더비병 암체가니 마이박 라이트 미상 라이트 다숙 라이카타라바 마 상사라시다 거리 레이바게네 드라우퍼디 하이 까나데 아이고 눈시다바 사돈을 라이톡나 아묵 레라노 사실 망타로 Sebata! Nung katsahura ba indraga manara ba tsakaya kasinga lang ting na ba da singum lenga ba padop singu nang numana sa nang dataw sa basari. Ikay kang na ba? Ikay kang na ba? Magunlay ba misting di ba ondalay zara ba sumahat masin na ninda kaktaw ga ba ni? Ay, gumamit na nagyalay ba takasibo ninda taw ba di kao? 아이고 허이군바 아이 나 하이리바시 야드라바디 낭기 아파바 칵 오이로이 다우파디 브라만리 시싱기 마다우금 낭나 앵원다 파우딱 베이바나 가리쇼 까나로이 나쿠당다 파이드나 나사 사간 서로서 락드나 찡라가 로드 마사타 합라가 분드나 보드니다 아이기 망타드나 나콩노 통노 짜짜 호로라우 Adun na mahigmat ang rabadi nang nasilura ba sa orban oroki ko ang naputkara ba ni kango? Mapangguda nang manakudang paida na tingkatula na tayo kandiga na magkanasulay roy. Kari. Mapangmat sa tadok kinatuwa na magsakyauro. 낭기 와하이와타 싱가도다 끼드나 닝한 나가다바 자야 덜타나테 아이는 아시나 망가 랩라리바세 낭기 나라이 박터머니 나콧 로너드나 이레임렘 나이기 펌다 나콕 나오나 장조 Ngunit sang ba? Papi na ho na ikong nun ba? At sumbalaan da ba tayo magipangan mong hayak sa iyong nakamsabi ay na? At kasi arkiba naging murka maging mapandari punsisi magyaw na sangsaro. 쌍절호이 Krishna prem lai raba ipore masing nasay tawiriri kan viriri ay pamdari indra mga sa ito na masoko ay tokte. 너버디 낭나 아이부키 한나보 와이 싱가도 하이가 다바 마탐 라우 사시 혹시 막 하시나 여러시 라우 거리 높이 낭나서 아이부 인자바 사리 거리 낭 어제까지 덮어게 영어 거리 덮어게 영어 라우 콩으로 거리 수까나라로 있어했니 미국밭이다 자야들 자이기 구체가 한국간가다 바꿔나 술레이테 어이 반전 닝호 람헨드노 로드 마차가시다 닝티나 파모 Krishna! Nanay daw kami na tayo madasate uhid na malali. Pagkala papi ang sige magkuntagi ang salikan di yun eh, Prabhu. Namat ko rin ginagay na pansini may bumugin si Basi mo kahit matara malali di naman mo. Pagkang solo ni nanay daw kami mo ang salikan di yun eh, Prabhu. द्रौपदी बच्चौ लाउजौ तेन नवा कौजौ नंगी कृष्ण येंसी कनार नंगु जयदर छवि खुत्तगे कल्लगदवा धर्मरा इक्कोदो Prana Pancha Pandav Nanga kapchalaw sa mga kari kanagari Objekti Nakakarang imanungga Nuksit ki mamang tana chili Bagi rota sina Hastinapur Yorgani Adutagidi
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗꯨꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯣꯟ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯈꯨꯀꯥꯞ ꯑꯃꯗ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯛꯊꯔꯛꯄ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯍꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯁꯦꯕꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯨꯁꯤꯗꯅ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯩ ꯆꯔꯣꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯦꯛꯆꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯐꯕ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯍꯩꯕ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯈꯨꯟꯕꯇꯗ ꯏꯄꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯔꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯃꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯙꯅꯟꯖꯣꯏ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯥꯏꯃꯕꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯎꯠꯄꯔꯅꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ శ్ꯔꯤ ꯒꯣꯕꯤꯟꯗꯒꯤ ꯅꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯣꯟꯅꯖꯧ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯨ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯊꯤꯟꯊꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯂꯦꯡꯂꯁꯤ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯔꯊ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤꯅꯤꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯕꯣꯟ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯕꯨꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯥꯔꯊ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯔꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯃꯟꯅꯁꯤꯗꯤ ꯀꯟꯅꯔꯈꯥ ꯔꯣꯠ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯀꯧꯔꯣ ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯦ ꯃꯟꯅꯁꯤꯗꯤ ꯀꯟꯅꯔꯈꯥ ꯔꯣꯠ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯀꯥꯏꯃꯕꯣꯟ ꯂꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯣ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯔꯣꯠ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯆꯔꯨꯁꯤ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯔꯣꯠ ꯊꯧ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯔꯊ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯔꯣꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯡꯈꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥꯐꯒꯅꯤ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯝꯊꯣꯛꯅ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯟꯙꯨ ꯗꯦꯁꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯖꯌꯗ꯭ꯔꯊꯅꯤ ꯖꯌꯗ꯭ꯔꯊ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯨꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯡꯅ ꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯀꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯄꯥꯔꯊ ꯔꯣꯠꯀꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯈꯠꯍꯜꯂꯨ ꯆꯦꯟꯅ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯔꯖꯨꯟ ꯔꯣꯠ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯄꯤ ꯖꯌꯗ꯭ꯔꯊꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯂꯦꯞꯈꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯔꯊ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯖꯌꯗ꯭ꯔꯊ ꯅꯪꯅ ꯄꯟꯆꯥꯂꯤꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯧꯄꯗꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯥꯗꯅ ꯄꯨꯔꯤ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯔꯣꯠ ꯈꯥꯝꯈꯣ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯇꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯔꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯊꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯎ ꯄꯥꯔꯊ ꯐꯔꯦ ꯗꯥꯗꯦ ꯑꯃ ꯅꯅꯥꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯣꯠ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯂꯝꯂꯒꯦ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯔꯒꯦ ꯖय जगबंधु जय कृष्ण दादे आयमा जयदत्त से रोड की सगोल टूर बदा मत होए हिलना बा पंचाली ने बहुनोक लगा असोम बोल मनंग
Tanchunjaya, Papi Sendata, Naiko, Senkino, Drifting from Lindravanang Nakalai, the same Patan, the Salevasu, Satkagi Indramat, the Kalavasu, the Sigil, and Say, Kutagan, and the Hingan Tokari, Kajano, Naiko. Mitambal, Zedata, Kaiva Kangala, Naiko, Yagan Karigi, Panchali, Hood and a Puri, Mapuri, the Pia, Mabunamjan, and Tangan, Simbagi, Dandi, Matek, Tapanan, Kanado, Honka, Masa, and the Kayam, the same Magam Dagari, Masamasi, Paiduna, Noyangan, Asi, Mako, Asi, Pritile, my Nasimita, Alizat, Alidal Mabumahan na naman sinararibat sindurin tao sa nagtagi matwilo biyo. At nakakadi ay itaway na abupen balay na ron. Papi, rasinga sandapam na naming tao oy diba? Laibak prajagi wayan bisa tao diba nang suwasuk tao labasagi lamsat katpo. Maralay darabing pancali ni mo. Matway sokan ba? Madugi mahay ni kongpak kasi nako kasi Pancali ni Padak tamabu matway law dun hat pabudi Macet mabu lak na dun say na kamo do namit ni engko mabu hing na tama ni kaktaro Tandawi papi Ay magpangan son ni nupili hay dun nangi at hawag kaya hay di ba tao na mamatay Nakakang na nog sa naibot siro lahat na tingki ba daw Pancali ni lao nang mandalak na kiba kaya ito gilaman singbo oy na magi mamayas rin akong napendri pawag kaujaw Pancali Kaugi ni mabu ikaw kasi pena na magkaugi papi ng kaugaw Dadema, Hokiba Togdok say, Joy the Tamagi Mapuk Toki Wakal Nadina Taman. Kanagumba, Aikoi Buyek Nabamigi Tawin Sinway Aduna, Matway than the Itel Duslagi in Viduna. Kakpibana Paroidra in high in the Mutka city, Matway Mangaris and what John. Even on the Hova, Leva Pumundana Hova yet never Mabudi, Lankam Yara, but a Kutlo and a Panak can be Hajar of a candy from Tokte. Magibong of him! Orchard! Don't even hold to Carino! Amok Tangai Ko, Yamagibungo! Dadema Yamung Maharaja say, Asum the Selectly. Yamung Yatang Amatang I kiss Hababu, Dadema and a Karikan Bibagi. John, Yamung Maharaj, your lovely papi, Sigimatwai can be Kargani. Your thing is they could see pen and about the Hoki. Yamagibung of Ricodo! Amok the Pumale! Amok the Leko! Carino High, Masakang, Matwai Man, Babu, you reckon in a Yamagibungo. Yamung Maharaj. Patra Puksin Sail of Zay the Tase, confirm talk to the Bani. Maral Lazy drove Fatida Itasat, Tokramisakni Yamung Maharaj, the Numit Supagimin, she hated to Piva, Shida Sigo Mukarisu, like the Papi Masa, Singasina, I call it the correct liberty. Mahaka say, him from talk to the Bani Yamung. Yaima, Naiko. Inaw na pamli ba si Bukarino ne? Yamung, Patra Papi, Asin Langzeri Base, Pancali ni Draupati, Amadi, I call Isilina, Manga, Kakta the Nate. Kaimabon, Asid Brahman, Vaisnop Muniri Siamadi, Samzerva Bon Basi Punamakima from the Sulangi when Yamung, Mayam Punamak Asigi, Minai, Wajiki Haiba Masana, Yarabama, Mabungatri, Yamung Natrabadi. Zedrata, Nangmulok Samaja Siki Manai be Yarabarane. Mayami, Manai Wajere. Oh, Manai Nate, Minai, Wajiki Haidal Nakut, Lona than a Pajan Haijo. Aida, you could not do Hizeri. Zedar to go for Sindu days getting the wise. Mayam full of a keep in I was Yamagibung of him. How did Timavu Tadok Lodana? Yambung, Zedrata, Nangbunga Pirabani. Nang Nasita or Tabagasi Kai Kandabakanagi Toins in Degino. Nanaibo, Imahibu Drodan, Mahaki Mama Sakoni, Karana, Dusasan, Makoy Mayam, Tamina Pony. Puksel Patra Badu Jordan, Dan Marika Mateo Deda,
धर्म न पिक थल्लिद को नंगी वाखल से दुर्जा जयद्रथ नंगी नवाई इबुंगो अदुदा तमजरु चलो अखोइबु मखल मखा कयागी अवाब पीखरिबा कया अमसु पीगदबगी थौरांगजरिबा कांगबु अदो कुइररोय मरु फंग मांगलगनि खंजौ हायरै हायो इबा इबुंगो धर्मराज नसेन इबाइना अमुक हन्ना पोक्पिरबदि खंगो जयद्रथ मीगी नुपीद पुक्निंग संगदुना लमचत पुक्सेल मांगलुबा हाइबसी महापाप अदुगुम्बा मिसक अदुगी पुंसीदी समाजगी तुकच्चनफम ngasidayi nanggi dhanmagi budhi senba oirasa adhanmagi thabak tamini insallabasu nabungning khak sanglunu ko Jayadratha haujikti nang chatlo Jayadratha yambung maharaj ise noibagi mathwai kallabasu mana langjarari base nupi angange kada huran balam chatlaba thoki aduna khetri ekhoi dhanma haunar bidandi oina masam marudang kokthok laga thakibena chumloidra madu dhananjoy iyamadi kaya yengningdi Draupadi pupudana brahman rishi singe iyamba ashram da chalam lagi nayamba yaimaga nachinanau tanarga pangthok horo ko yamung maharaj musigi thabak asi wagi wa haibagani inau singna kaya hainaroi ai hekta hona jaga yambang ai Jayadratha haiba mutkha khetri masagi magun yaudru midi sudraga manarbani kulai paibra kanadra nang pujarak pathang sina nasammado hangat na kokki law suba ani do ai sina chapki yantana legalo nangi thang sira thaujadabadagi unsa khardan khoptha sakiba adubu ya nupa mande nei bo loire ajale naru akok sida oktaini in pongang ngange chalo Jayadratha nabai bungo dujjadon gi asan bo hui rubagi mahidi sauna phangle danang bum namak tamjaru salu nangi nabai bungo aduda aibu bimna ishammase hangatna lu kokiba dujodangi hui haira chaikiba nasina tajari badasa se asini ne bai bungo Pandav ke Bhimsen bai bungo Bhimsen mathan to eram labri aina Draupadi putra thauri barot tanaba phanglam loi dabri Arjuna magi Karnarakha Rota Vidya Mahina Kauduna Makhuyari Tonglaga Tanarakpadagi Nasenbu Poki Banine Bai Bungo Hai! Taurang amasu soisanu, taurang taralay. Kumantana tara soira basu chama lakshigani. Waganu Jayadratha, warganu. Lao, chatsi hostinada. Dujjadhangi kovakta tumlagadava pandop mana kay dozarwani. Lao, chatsi lao. Natte Bai Bungo Ibai Bungo Nasendi Hanjararoi Haina Lepsare Kurigino adudi. Ibai Bungo Nasendi Arjun Bungamba Makoy Pandop Mangabu Hat Bangama Bora Matang Pangjage Haiduna Shiva Mahadevi Mafam the Tapachata over Hogjanamani Bora Sipanga Makai Nasen Hanjararoi Aduki the Maktalina Sen Ibai Bogin Nak the Hanjarat Tabagimaram Sibai Bungo Ibai Bungo Langama Nang nadu yaurabadi pare tapashata uduna lehoro. Ibai Shiva Mahadeva ki krita phanglaba matamda Ibai ki naatala o. Ibai Aishu hostina da pandap singbo manhan nabagdamak mutat nabagdamak makal makha kaya ki kumantrana ta uduna nangung airamge. Ibai chatlaki ko Jayadratha. Ibai Bungo Nasena Bati Kachari Mangoloro. Angamba thopum namak kongsala se. Om Namah Shivaya Om Namah Shivaya Om